Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыври автопарка газ ҫине куҫарассине паян Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта хӑвӑрт утассипе Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Муркаш пики Вера Соколова финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Ҫитес икӗ ҫулта тӗп хуламӑрти мӗнпур ача сачӗсене видеокамера вырнаҫтарӗҫ. Паян Шупашкарта хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ уҫӑлчӗ. Старта чи малтан хӗрарӑмсем тухрӗҫ. Килти трасса пирӗн спортсменсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Вера Соколова финиша пӗрремӗш ҫитрӗ. Ун хыҫҫӑнах пирӗн тепӗр ентеш Светлана Васильева. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Хӑвӑрт утакансене вӗри ҫанталӑк пӗрре те хӑратмарӗ. Хӗрарӑмсенчен ӑмӑртура малта пыракансен хушшинче Вера Соколова пулчӗ. Муркаш пики пӗрремӗш ҫухрӑмрах хӑйӗнпе тупӑшакансене хыҫа хӑварма пултарчӗ. 2013 ҫулта Европа чемпионатӗнче Верӑн финиша ҫитме 450 метр ҫеҫ юлнӑ пулнӑ. Ӑна судьясем темиҫе хутчен асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн утма чарнӑ. Пӗлтӗр пирӗн ентеше малти вырӑнсене ҫӗнсе илмешкӗн тӳр килмен. Ҫавӑнпа та Раҫҫей чемпионатӗнче тӑван тӑрӑхра ҫӗнтересси Соколовӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнӑ. Финиша ҫитме икӗ ҫаврӑм юлсан Вера хӑвӑртлӑхне ӳстере пуҫларӗ. Анчах та судьясем ӑна икӗ хутчен асӑрхаттарчӗҫ. Каллех спортсмен умӗнче дистанцирен кӑларса ярас хӑрушлӑх тухса тӑчӗ. Вера утас техникӑна пӑхӑнма тӳсӗмлӗх ҫитерчех. Чӑваш хӗрӗ ҫак йывӑр тупӑшура пӗрремӗш утса тухрӗ. Паянхи ӑмӑртуна питӗ хатӗрленнӗ, хамӑн вӑя кӑтартас тенӗ. Пӗтӗм хамӑн тӑвансене савӑнтарас килчӗ. Паянхи медале эпӗ кукамая, кукамай ман 90 ҫул тултарнӑ, ӑна тата аннене халаллатӑп. Спортсменка шучӗпе шӑрӑх ҫанталӑка шута илес пулсан вӑл лайӑх кӑтартупа утса тухнӑ. Светлана Васильева иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Лена Викулова тухрӗ. Раҫҫейӗн пӗлтерӗшлӗ командин аслӑ тренерӗ Алексей Менников палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрсен кӑтартӑвӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Спортсменсем ӑмӑрту иртсе кайнӑ хыҫҫӑн Цюрихра иртекен Европа чемпионатне хатӗрленме пуҫларӗҫ. Вӗсен утас техникӑпа вара ытларах ӗҫлеме тивӗ. Трасса ҫинче 20 ҫухрӑмлӑ дистанцие утакан арҫынсем те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Денис Стрелков, Петр Трофимов, Павел Паршин ҫак каччӑсем пьедесталӑн картлашки ҫине хӑпарчӗҫ. Ыран та арҫынсем хушшинче пысӑк тупӑшу иртмелле. Вӗсем ирхине 7 сехетре 50 ҫухрӑмлӑ марафона утма тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Зоя Яковлева, Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Ытти хыпарсем патне куҫар. 19-мӗш ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенчех акӑлчансем ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен двигатель шухӑшласа тупнӑ. Кӑштахран газпа тата сывлӑш хутӑшӗпе ӗҫлекеннине хута янӑ. Тата тепӗр 20 ҫултан бензинпа усӑ курма тытӑннӑ та газ пирки маннӑ. Халӗ 150 ҫул иртсен каялла ҫутҫанталӑк газӗпе ҫӳресси патне куҫасшӑн. Кун пирки паян Чулхулари канашлура хӗрӳ калаҫрӗҫ. Унӑн ӗҫне пирӗн республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнчех Дмитрий Медведев ҫӗршыв автопаркне газ ҫине куҫармалли пирки пӗлтерчӗ. Правительствӑран ку енӗпе ӗҫлеме пуҫламашкӑн ыйтнӑччӗ. Экспертсен шухӑшӗпе, бензинпа дизель топливипе ӗҫлекен транспорта газ ҫине куҫарни экономикӑшӑн та, экологишӗн те усӑллӑ. Влаҫ та ҫакна питӗ лайӑх ӑнланать. Анчах та хальлӗхе лав вырӑнтан йывӑрпа хускалать. Умри тумхахсене пӗтермелли ҫул-йӗре паян Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва президентӑн федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Раҫҫейӗн промышленноҫ, энергетика тата транспорт министрӗсем ертсе пычӗҫ. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем те кунтах. Вӗсен хушшинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Канашлуччен газомотор техникин куравӗпе пурте паллашрӗҫ. Кунта груз турттаракан транспорт та, ял хуҫалӑх техники те пур. Курава килнисене ытларах пассажирсене турттаракан автотранспорт кӑсӑклантарчӗ. Ҫак автобуссем пурте газпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн йышшисем кӑҫал пирӗн республикӑна та килме тытӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, патшалӑх газомотор транспортне туянакансене субсиди пани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Автобусшӑн 30, ял хуҫалӑх техникишӗн 15% саплаштараҫҫӗ. «Газпром» пулӑшнипе республика территорийӗнче газомотор транспорчӗ валли заправкӑсем те тума тытӑнасшӑн. Канашлу вӗҫленнӗ хыҫҫӑн тата куравпа тӗплӗн паллашнӑ хыҫҫӑн сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмешкӗн йышӑнчӗҫ. Акционерсен КАМАЗ уҫӑ обществи газомотор техникипе анлӑрах усӑ курас тӗлӗшпе регионсемпе килӗшӳ турӗ. Самар облаҫӗпе, Удмуртипе тата пирӗн республикӑпа. Паян Шупашкарта чӗре чирӗсене сиплемелли ҫӗнӗлӗхсене Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа практика конференцинче сӳтсе яврӗҫ. Форумӑн хисеплӗ председателӗ Винсент Дор, Монакори кардиоторакаллӑ центр ертӳҫи. Раҫҫейпе ют ҫӗршывсен кардиохирургӗсем пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашрӗҫ. Ытларах вӑй хурсан е хумхансан чӗре тӗлӗнчен ыратать, сывлӑш пӳлӗнет. Ку вӑл чӗре чирӗ пулнине пӗлтерет. Диагноза ҫирӗплетсе пама та е ӑна пӑрахӑҫлама та, паллах, врач патне каймалла. Хальхи вӑхӑтра кардиологи чирӗсем, шел те, ҫынсем вӑхӑтсӑр уйрӑлнин тӗп сӑлтавӗсенчен пӗрисем пулса тӑраҫҫӗ. Республика кардиодиспансерӗн тӗп врачӗ Татьяна Мизурова каланӑ тӑрӑх, кунта операци тунӑ чухне тӗнчипе паллӑ сиплевҫӗ Винсент Дор меслечӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисем чӗре чирӗсене пысӑк пахалӑхпа сиплемешкӗн май параҫҫӗ. Шупашкарта «Пирӗн хӑрушсӑрлӑх ача пахчи» проект ӗҫлет. Тӗллевӗ – ачасене тӗрлӗ хӑрушлӑхран упрасси. Ҫак ҫӗнӗ меслете нумаях пулмасть тӗп хуламӑрти ҫиччӗмӗш ача садӗнче хута ячӗҫ. Ирхи саккӑртан пуҫласа каҫхи ҫичӗ сехетченех ҫак ачасене видеокамера сӑнать. Халӗ картишӗнче мӗн пулса иртнине компьютер мониторӗ ҫинче курма пулать. Шупашкарти ҫиччӗмӗш ача садӗнче вунӑ видеокамера вырнаҫтарнӑ. Автоматика мелӗпе ӗҫлекен шлагбаум вара ют техникӑна картишне кӗртмест. Малашне кунта видеодомофон та лартма палӑртаҫҫӗ. Шӑпӑрлансен ашшӗ-амӑшӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, кунашкал ҫӗнӗлӗх вӗсемшӗн кӗтмен парне. Ачасем халӗ шанчӑклӑ хӳтлӗхре. Хула влаҫӗ вӗренӳ учрежденийӗсене видеокамерӑсемпе малашне те тивӗҫтерӗ. Планпа килӗшӳллӗн 2016 ҫул вӗҫне Шупашкарти мӗн пур ача садӗнче видеокамерӑпа усӑ курма пуҫлӗҫ. Шупашкар хулинчи Граждански урамӗнчи 101-мӗш ҫуртра пӗр хваттерте паян пушар тухнӑ. Телее, ҫынсем шар курман. Пӳлӗмре ҫак самантра никам та пулман. Виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере пӗр ҫемье тара илнӗ. Кунта пурӑнакан хӗрарӑм лавккана тухнӑ. Ҫак вӑхӑтра пысӑк пӳлӗмре ҫулӑм тухнӑ та. Кун пирки 11 иртсе 46 минутра ҫӑлавҫӑсене пӗлтернӗ. Ҫийӗнчех унта ултӑ пушар машини ҫитнӗ. Халӗ пушар сӑлтавне тӗпчеҫҫӗ. Ахӑртнех, электропралукӑн чӑтӑмлӑхӗ ҫитмен. Ҫӑлавҫӑсем килтен кайнӑ чухне электроприборсене сӳнтерме, розеткӑран кӑларма сӗнеҫҫӗ. Ҫулсеренех Киров облаҫӗнчи Знаменка ҫывӑхӗнче тӗрлӗ регионти художниксем пленэра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр унта 32 ӳнерҫӗ пулнӑ. Вӗсем ӗҫӗсемпе халӗ Наци библиотекинчи Кӗмӗл ӗмӗр залта паллашма пулать. Пленэр вӑхӑтӗнче ӑстасенчен хӑшӗ-пӗри Яранск ҫӗрӗн илемне сӑнлама васканӑ, теприсене кунти сӑнсем илӗртнӗ. Ҫак ҫуртсенче мӗн кӑна пулса иртмен-ши? Ҫын шӑпине, ҫемье историне упраҫҫӗ вӗсем. Тепӗр картинӑра вара илеме упраса хӑварма тӑрӑшнӑ. Тин ҫеҫ ҫуса кайнӑ ҫумӑр ҫулҫӑсене чӗрӗлӗх кӗртнӗ. Яранск тӑрӑхӗнчи ҫут ҫанталӑк пултарулӑх ҫыннисене ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарать. Пермь, Йошкар-Ола, Хусан, Киров, Чулхула, Тверь, Шупашкар, Ярославль художникӗсем ҫакна ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. 2008 ҫултанпа кунта ҫуллахи пленэр ирттереҫҫӗ вӗсем. Пӗлтӗр ӑста маҫтӑрсемпе танах унта студентсем те ӑсталӑхне туптанӑ. Шупашкарти курава уҫнӑ май ӳнерҫӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, ӑстасене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене сӳтсе яма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне мероприяти тӗрлӗ ӑрури художниксем хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме пулӑшать. Паян 19 сехетре Чӑваш Ен наци телевидени эфирне «Эх, юррӑм янӑра» кӑларӑм тухать. Регина Тимофеева Патӑрьел районӗнчи фольклор ушкӑнӗсемпе паллаштарӗ. Канмалли кунсенче программӑпа вара малалла тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Анна хваттерӗнче ҫӗрле пушар тухнӑ. Ҫак самантра командировкӑра пулнӑ хӗрарӑм. Ывӑлне илсе тухма ӗлкӗрнӗ, анчах хӑранӑран калаҫайми пулнӑ вӑл. Следовательсемпе шар курнӑ ҫынсем инкекӗн тӗп сӑлтавне пӗлейӗҫ-и? Кун пирки куҫа-куҫӑн фильмран пӗлме пултаратӑр. Вӑл шӑматкун 10 сехетре эфира тухӗ. 19 сехет те 30 минутра «Ҫапла пултӑр» ток-шоу пулӗ. Татьяна Ильинапа Геннадий Максимов хальхинче ҫамрӑк пулма ҫӑмӑл-и ыйту тавра калаҫӗҫ. Пӗрисен шучӗпе паянхи ҫамрӑксен нимле йывӑрлӑх та ҫук. Курс ӗҫӗ ҫырасси ҫеҫ пӑшӑрхантарать вӗсене. Теприсем вара яш-кӗрӗмӗн никама шанмасӑр мӗнпур ыйтӑва хӑйсен татса памалла тесе шутлаҫҫӗ. Августа Уляндина Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ Сарӑту хулинче пурӑнакан Эльвира Никитинӑпа каҫхи тӗлпулӑва чӗнет. Вӗсем аякри чӑвашсем мӗнле пурӑнни пирки калаҫӗҫ, оперетта юрӑҫи мӗншӗн эстрада юррисене шӑрантарнине сӳтсе явӗҫ. Кӑларӑма 20 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр. «Однажды 20 лет спустя» фильма чылайӑшӗ курнӑ ӗнтӗ. Халӗ Надя Круглова тата ытти сӑнарсем чӑвашла калаҫнипе киленме май пур. Пӗррехинче 20 ҫул иртсен фильма вырсарни кун, ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче, вунӑ сехетре пӑхӑр. Ҫуран ҫӳрекенсене Шупашкар урамӗсенче меллӗ-и? Ҫулсем урлӑ каҫма, транспорт кӗтнӗ вӑхӑтра тӑма ятарлӑ вырӑнсем ҫителӗклӗ-и? Кун пирки «Комфортный город» ярӑмри черетлӗ кӑларӑм 17 сехетре курма пултаратӑр. 18 сехетре эфирта ҫӗр тивлечӗ. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗ пӗчӗк ял. Ҫӗр кил те ҫук кунта. Апла пулин те ял таврашне тирпейлеме кашнинчех 30-40 ҫын тухать. Ял варринчи ҫӑл вара вӗсемшӗн сӑваплӑ вырӑн. Кунта яланах таса та илемлӗ. Вӑрмар районӗнчи ытти хыпарсем «Ҫӗр тивлечӗ» кӑларӑмра. 18 сехет те 30 минутра Чӑваш наци радиовӗ 5 ҫул тултарнине халалланӑ уява тепӗр хутчен курма пултаратӑр. Ҫитӗ пулӗ, ҫитӗ пулӗ юрласа, ҫитӗ пулӗ, ҫитӗ пулӗ ташласа. Пирӗн киле каймалла, сирӗн алӑ ҫупмалла. Пирӗн киле каймалла, сирӗн алӑ ҫупмалла. Ҫӗртме уйӑхӗ яланхиллех уявсемпе пуян. Чӑваш халӑхӗ ҫак кунсенче пур ҫӗрте те Акатуй кӗрлеттерсе ирттерет. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫсен уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Чаплӑ уяв ирттермешкӗн сӑлтавӗ те питӗ сумлӑ. Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялне никӗсленӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Шурсухалсем каланӑ тӑрӑх, Энтипе юханшыв хӗрне малтан Антипер ҫемйи килсе вырнаҫнӑ, кайрах ыттисем Кивӗ Эйпеҫрен ҫитнӗ. Паян ялта 90 хуҫалӑх, 200 ҫын ытла пурӑнать. Кунтан Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреачӗ Олег Мустаев журналист, Раҫҫей Следстви комитечӗн генералӗ Николай Журавлев, паллӑ врач Аркадий Пирожков тата ытти сумлӑ ҫынсем тухнӑ. Ял халӑхӗ ҫак уява ирттерессипе питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Ял урамӗсен тӑрӑх утса пынӑ чухне халӗ чун савӑнать. Пурте хӑйсен килӗсене питӗ капӑрлатса, илемлетсе ҫак уява кӗтсе илчӗҫ. Унсӑрӑн урӑхла пулма та пултараймасть. Мӗншӗн тесен 150 ҫул хушшинче эпир мӗнле культурӑллӑ пулма вӗреннӗ, вӗренсе ҫитнӗ, ҫавне эпир хамӑр ваттисен умӗнче кӑтартса паратпӑр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Ял патриочӗн Геннадий Тимофеевичӑн тӑрӑшулӑхне Патшалӑх Канашӗ те асӑрхамасӑр тӑма пултарайман. Патшалӑх Канашӗн Хисеп грамотипе наградӑланӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх канашлӑн символикипе сехет. Тӳретӗр, лайӑх, хӑй мӗнле вот здоровый, сехет те ҫавӑн пекех хӑйӗн пекех шаккатӑр. Каҫ пуличченех Ҫӗнӗ Эйпеҫсем хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе киленчӗҫ, ытарма ҫук илемлӗ чӑваш ташшипе савӑнчӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Канмалли кунсенче православи тӗнне ӗненекенсем сӑваплӑ Троица уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Масар ҫине каякан йышлӑ пулнине шута илсе Шупашкарта транспорт расписанине улӑштарнӑ. Шӑматкунпа вырсарникун 7 сехетрен 19 сехетчен Богдан Хмельницкий урамне Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан чукун ҫул таран хупӗҫ. Автомобильте ветеран е инвалид пулсан чармӗҫ. Анчах вӗсен хӑйсемпе пӗрле удостоверени пулмалла. Автобуссем хӑйсен яланхи маршручӗпех ҫӳреҫ. Карачура масарӗ патне Шупашкартан вуннӑмӗш, вунтӑваттӑмӗш автобуссемпе ҫитме пулать. Виҫҫӗмӗш автобус маршрутне те икӗ кунлӑха масар патне ҫитиччен тӑсӗҫ. Явӑш ялӗ ҫывӑхӗнчи хула масарӗ патне вара 249-мӗш автобуспа ҫитме пулать. Шӑматкунпа вырсарникун билет хакӗ те йӳнелӗ. Ытти чухнехи пек 40 тенкӗ мар, 16 тенкӗ пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.